Lah iki video pola kaya germu. Nek. Video ngene. Astagfirullahaladzim, Bang Uyah saiki, Pak. Ya, ini ya guys, penampakannya rolling shock. Soalnya ini bermasalah. Ketika tanda-tanda bermasalah, ini pasti suara shock akan berbunyi cetak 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 gitu ya guys. Ini kelihatannya ini udah aus yang ini. Rencana ini nanti mau diganti semua sekalian biar nggak bongkar pasang ya guys. Untuk permasalahannya, kalau nggak diganti ini bisa bahaya ya guys, nanti bisa menimbulkan bearing yang di arm itu juga kena kalau nggak segera kita ganti. Makanya kalau ada suara yang tidak sekiranya wajar di motor R15 maupun Vixion, harus clear ditangani ya guys, satu persatu biar nggak menimbulkan yang lainnya kena. Ini juga udah oblek, ini oblek ya guys, ini oblek. Ini juga sama, udah longgar, aus semua. Oke, ikuti video selanjutnya nanti ya guys. Untuk rolling yang pendek itu di bagian depan guys, jangan sampai terbalik. Nanti kalau terbalik efeknya monoshock akan menjadi empuk. Oke, disimak. Terima kasih, mungkin sampai di sini dulu ya guys. Jangan lupa di subscribe.